No Ja jedź. się zabijam. Dawaj, dawaj. Jeszcze silnie. Dawaj. Moja klaso. Zróbcie mi skany systemu. Bo mam sprawdzian jutro ze światłowodu. Powiadę cię. Nie wiedziesz, nie ma opcji. No wiem. Gdzie jest Sara? Nie wiem, jedzie. Ratuj, on mnie kręci. Ładnie macie. Dawaj za rękę, no! O, Ja trochę Teraz Ola będzie. zobaczy i mnie zabije. bez kitu, wyślę jej to. Nie no, ona zjazda. Tu się zabije. Ej, ciągniemy go we dwójkę?